Tue as fatu fintzas chircas subra sos cantos traditzionales de su Sulcis. Custos cantos traditzionales sulcitanos presentan calchi diferèntzia o calchi analogia fintzas cun àteros cantos traditzionales de Sardigna o puru, comente as nau tue, est pròpriu unu cantu particulare, ispecìficu, chi no tenet calchi riferimentu o calchi influèntzia puru dae àteras traditziones? Bah, influèntzia non creo pròpriu, poita A diferèntzia de is atrus logus aundi est bìvia de prus s'influèntzia de, ita potzu narri, de is pisanus, candu seus stètius concuistaus, o atra genti de foras cumenti is catalanus, a diferèntzia de issus in zona nostra est stètia preservada de prus, fortzis poita sa genti prus pòbira pura, Prus mancu abbundàntzia de poteri tenera po andai a coltivai sa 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 cultura de is atrus logus e de chini poi sari a nosu is terras nostras ant conquistau. Beh, depu narri ca anche nosu invecis, segundu chi su chi apu scobertu deu, non propriu deu a solu ma cun agiudu de atras personas puru, est stetia preservada anche nosu sa cultura, pobera cantu mai, però est stetia abarrada sempri più o meno uguali o comunque pobera pura pobera est abarrada.